Kua puta te ripoata e arohaehae ana i te parekura horo whenua ki te take o Mauao. Miharo pā ana ki te rangatira Paul Davidson mo tōna ripoata, eh, 200 and something pages o, o tēnā, o tēnā report, ripoata. He tata ki te 30 tau a Jack Thatcher me ngā kaitiaki o te tarawhiti o Mauao e tono ana ki te kaunihera mō ngā pūrongo hangarau whenua, engari auari ake. Ko tētehi o ngā tūtohinga kia mahi ngātahi te kaunihera me te tarawhiti. Ko te te kaupapa o tō tātou nei maunga, he kaupapa nui mō tēnei tau. But i roto i te, i te rīpoata, kite ana mātou te nui o ngā hē kei roto i te, te rīpoata e pā ana ki te mau ana o ngā geotech ki ngā hara i runga i ō tātou nei maunga mauao. Can you confirm that the removal of trees, whether or not they were iwi approved, were not a direct cause of the fatal landslides? That is certainly the advice that I have received from the geotechnical expert who assisted me, uh, who I provided, um, of course, every, all the information that I had to him. Ko Paul Davison, te kaituhi o te rīpoata arohaehae i ngā āhuatanga o te horo whenua ka mate nei ētehi. He's advised me about the effect of the removal of trees and he's also commented on where the trees were that were removed and uh, he has uh, confirmed that, that obviously the removal of trees does have the potential to affect slope stability, but he says there's no evidence that the removal of those trees were uh, a um, factor in the occurrence of this landslide. I also acknowledge the Mauao Trust, our local iwi and hapu, for the incredible comfort they provided to families, rescue workers and my team. Our partnership with mana whenua is of the utmost importance as we move forward with the recovery of Mauao. E taumaha ana ngā mahi o te rangi nei ki te puta mai o te rīpoata o Paul Davidson. I runga i te hētanga kei roto i tēnei tari o te kaunihera, ki ngā kaimahi e mahi ana i roto nei. And he emphasises that the extreme rainfall is what caused this landslide and the removal of trees can be put to one side. Ka mutu, e whakaae ana te Kaunihera ki ngā tūtohinga katoa o te rīpoata. E whakaū ana rātou ki te whakatinana i ērā, mā te hōkakatanga me te pūmautanga. Maioha Pānapa, māu kaha! Ko te reo.